tanta yi. ربنا اغفر لي ولوالدي. Alla na xafare ɲaŋa in da, a di n caranon pille. وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. N ga ɲaagana an da yanpa mumini toŋondi yemmen cu danŋa ni, nan daga wara ma duna ga giri, يوم يقوم الحساب. Korosinden ga sikki koota be. Nke da nke go su ga na ɲa mumini, har do ɲa mumini no kara mumini xodi. Ibrahima duwanten ŋo su da. I duwa mumini su da. I do junubu be ga na kiɲa ŋa Alla. Komo n korosi koota. Mumini no ɲaagani. Alla ni junubu ko yanpa. Xa ga ti yere ولوالدي. Ken ni lahinu ɲa, ken ɲa Ibrahim a ga ti, ما كان دعاء استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه. Ɲinani, Ibrahima do fabe ke ga ɲi me ye ga taxuni maxa, a do billahi rego daga Sham, an da habe ke xiri katta Alla yi. Habe ke ga ŋori ɲaŋoye be ɲaana kamma. A ga logonde be ɲaana kamma. Ke su kana ti n paba. Mi ga ra Alla ɲaaga na xafare ɲaŋa an da. A nan kanda, a nan tu, a na tuubi. Fabe n ga ra hara xata, a ga ti here gono. A ti ximi ga ra Alla ɲaaga an da. سأستغفر لك ربي. Ti faben da, min ga da Alla ɲaaga na xafare ɲaŋa an da. Ken da ɲi Ibrahima nta tu, nanti ya ba kalla kafira ku ɲa. Nan ta kalla an ta tubini. Nan car nan to ga birene. Kafirin nan ɲi, muno battana nan ɲi. A na ɲi bori battano ɲi manka xorenŋa. A na ɲi fesexenta xorenŋa. A birene ya de. Duwanŋen mara kaban maxa de. Alla ɲaaga. An ŋo Alla ɲaaga na arna kanda. Alla ni n baba kanda, Alla ni n ma kanda, an na diina Alla sondomen di, an na ke jikku bure bagayi. Abu Hurayra radiyallahu anhu, a tuubi, a nan dalla saxa ke ma tuubi. Bu lemme ke ga na ri kande ta na toxo fo kono fare ɲa da, a na ho kalla da, nan toxo faren kana, na Abu Hurayra butundi. Kota ya kiɲe digiri, ken dangi haqqen di. Abu Hurayra do ya ganji ɲalli faren ŋa ti ya Rasulu, Alla ɲaaga ni ma kanda. Faren da Alla ɲaaga da ma kande. Nan baba toxo birene, nan ma toxo birene, nan ciren toxo birene. Kafiri, mushriku, an ga duwa ŋa da. Kan duwa na da, a ri na kanda. A ri na haqqile siren kini a yi. A ri na tonŋun koyi a yi. Ke ma kabene. An callundi, an do an bakatondi. Xa ga karabane duwa ŋe ɲeme. A ga karabane duwa ŋe ɲeme de. Ken ɲa n cigi a ti Ibrahima, فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. A ga kara Ibrahima da to a kara kahiri ya yi. Ibrahima bari bakka yi koyi. An fa baga kara ma tuubi a ɲeme de. Xa ga biri nan ce ko ɲaŋa da de. A sara batu de. Hisirontaxu ɲaŋa da de, a sorogo de. A na faxa de. Musulaha ɲaŋa da, maxa ro da batte Alla xose di. Maxa loxo. Yo, an ta kahina Alla kuteye di, an ta demana Alla kuteye yi, a ga na ŋara Alla kuteye yi bara. Nan ta na Alla ɲamarun coxi. Bara de, maxa duŋe de. A ga na ŋara ho buru yige yi, harame do, i la do burun do, i daga moxo bure, tampa bane, an da maxa wore me. Woro ku jamande ke sasina ke ɲa koni, ga na ti, hulani, a na dina gume ɲa de, na ti xatante, a do habe ŋa me yi hana, a do habe na me yi maniya. I habanta gemme an ga du, dina mpi ɲa, dina gume ɲa ga di su, dina mpi ɲa na di fabana. Dina gume ɲa ni su, ɲa ga ni su, dina mpi ɲa na di mana. A do kubenu ga konto gemme, ti a do sere sunta gemme, sere moxo xote, wahabiya bure. Gelle ko ta ke dina ke ku makku hamu, xatanto ɲani. Mani da dina xa. Ha, dina kuma ko ke da dina xa de. I ga dugene kebe yi, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Maxa ro, xa na toxo birene duwana, a ga karabane ɲaŋe. A fare alayhi salatu wassalam, Alla da ke ya ko na da, a da ke ya ko mu'minun da. An ta tella annabi ɲimmen da, an ta daga na mu'minun da, i na xafari gesi mundiye ɲa, hilla kappanon da birabe a ga bangi da nanti jahannama dunko ɲani. Seren ga kara an ga tu hilla kappana ɲani. A yonkin ga joxan bane a xuranda nan ta daga jahannama. A seren ta jahannama lemme to a kallen kane. Xa hilla kappanan kara seren karanda tu nanti hilla kappana ɲani. A xuranda telle jahannama. An ta tellan nan duwa da, an ta tellan nan towa bade, an nan towa bulundira, an na yanqi, an na kasanka. An ta tellan na hohoɲa. Haram baba yimme a gani. Bulundana ga ma kita i daga na kumme a soxono tana daga furen pitani. A furen na maxa moti soro mure. Inta. Surtout na saraxa ken baganda da. Hoho nta xa tella da na ɲaga. Xa biran ta gundi yabo. Ken Ibrahima yere, a da Alla ɲaga xa fare ŋa yi habada parce que ɲi ga da lahidu ŋutada. Xa ke kota, an ta tu nan ta kalla kahira xuɲa di koy. Biran be habe nga bu kara kahira xundi. Annabi Allah Ibrahima bari bakka yi, تبرأ منه. Na. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. A ti Allah subhanahu wa ta'ala ti annabi ɲimmen da, ولا تحسبن الله, maxa Alla jigi, غافلا, mungunte yi de, عما يعمل الظالمون, toɲoŋundanu ŋa ho be gollini. Soro be ga torandi, ga Alla torondi haqqondi, na taxallemmun toro, na dina gumun toro. Haqqatuna an ken na tore, nan tore, nan tore, soron ga ɲaana ŋa i ga loxono. Do Alla mpi do dinan piya. Maxa ɲaŋa an dangani nanti tora be hay ɲaana ŋa Alla nta xalaya. Ken ɲa halle i ku ɲaana garendi. I ken ɲaana tonŋundi ɲaana Alla xallen kamma. I kun na ille sendo katudan kittin kamma kundu nin loxo nin toro. Allah subhanahu wa ta'ala ga na je maxa haramiri. Alla mungunten ti ya koy. A ya xenɲa, a wi tora ke xalay, a wi Alla kuteyen xalay. Kamanen di toxono Alla nti ɲina soxini. Wi be ga إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Alla ni dugundini kota da تشخص فيه الأبصار. Yaxo ŋo dondona di. Yawmal qiyama ni don, yaxa dondoyen kota. O ga na giri kummundi. Ɲaxe ma ɲaxati xobe ŋari ɲaxen di, ken nta qiyama. A su yaxen cikki xa ca. Nan payindi bane xibare ɲaana kammo. A su ga terinkene. Hadamaren men danke gaboy na wuto faba Adama na wara duna sere lagare. Malakiyanu, jinnanu, yonkinte su wa ŋari bire ke duna di. An kalla, لكل نفس ذائقة الموت. Yonkinte su xa ga kara an gille an cere de. Butu ga na tini, an cere de yonkin na lonandiya. An do hobenu ga ni faso bane, Alla na kitandi na. O do hobenu ga heti haso bane, hadamaren me do daba, o do jinna, Alla na kito di na. An ga da hobe toro, hobe haqqe ga da. Dabanun do fommumu, kite ga na ɲa me o do kunna xa tambu tuge ga ɲa. Alla di kun xibaren xenpe no. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i na kahirnun dugundini, toɲoŋunte yemmun dugundini, kota da تشخص فيه الأبصار. Tage hontu yaxen ga dondono, a su ga Alla fa, i na Alla terenka, seren nta sehene, seren nta texunu, seren nta taxunu, qiyama su sikkiya nan kude, لا تسمع إلا همسا. An nta hari bane muku qiyama. Duna dan ke jama gabe. Hadamaren me ɲime bane wa gaboye ŋa se Adama nan daga wara duna sere lagare. Hari ken bane wa se jama. Hari jinna no malake no ganto. Xa nta te waxane muku de. Jama ga terenke. Kone kada man kage ngara. Ke di duna yere ay. Wotu ngana ti mo gana giri. An nta hari sere te waxane muku. La. Ken kota be su yaxen ŋo dar dalla. Xaxanten ga na kanu yaxen ŋo dar dalla moxo be. Ken الشخص البصر. Tashkhis, yonkin ga na bagu hurendi, yaxo ŋa toxo ŋuɲini xa hada. Xaxanten ga na kanu, a yaxa lemme kisuwan bakka. A ga fayindini. A qiyama su na kundu ɲa yi koy. Alla ti ken kanu i xoore kotande. I na toɲaŋundano ndo muno battano ndo kafirnun terinkani ni sagu ɲa duna di. Ken kota i kun ga kanna hobe i nta kisinayi. A ti ni dugunde wodo ken kota a garini. مهطعين مقنعي رؤوسهم. Alla ti مهطعين, i jewu jewu. إلى الداع, butu ŋa na timina daga qiyama mbiran cagata. Ya, i je ɲani de noxo do mbura kunta di. Lele nta di. Gati مهطعين, يعني مسرعين. Aha, i jewu jewu. O ga na giri kummundi. I mbe ɲano batello ni koy. I mbe ŋa tayendi. Kiri xajanten ŋo tayendi a wa nogendi. I mbe kuma ŋa do halle. Na su golo golo kata qiyama mbiranga. Sere benu ga ɲogomo ŋa, sere benu ga setu ho ŋa, sere benu gi tanna. Sere nta sere toxo. Farenda ko sallallahu alaihi wasallam ken kota ŋa, a ti yogo bani wi setu ho ŋa. Parce que a gollun do Alla mbatten da kinai, setu honan kina ga seta i katta qiyama mbira. Yogonu soro hilli wa setu hoy. Yogonu soro sikki wa setu hoy. Yogonu yi tanga. Yogonu kulumunu. Xati tagumu ŋa na kira noxo, setu ho gumu ŋa na kira noxo be tagumu kira ŋa no ɲa de. Anti toxo. E mbembe gam palle an ga wurnu kallen taga di o kalle ɲamay. Ta, i ga na wusi gumun su ŋa ni sino ŋurundi moxon dambe sudi. I ga ra ɲogomon katu moxon dambe sudi an kembe ga nta ŋa intanto. Parce que imbe kebe ga falle. An na ŋuru manga kara, an kata kala. Qiyama mureni de, Alla ga na laxara ne wondo dangani. Ke kota kota ɲani de. Qiyama ni مقنعي رؤوسهم. Alla ti مهطعين, i jewu jewu, مقنعي رؤوسهم, i munguru ginto kammu ŋa, su ya xenna kammu bane. A su me ŋure wutunte ɲani. Na xibaaren laba mane hollini base. لا يرتد إليهم طرفهم. I tonton ta sagene kattiya, wurene yaxon ta yillene kattiya. وأفئدتهم هواء. I sondomon duru ɲani ken kota, وأفئدتهم. Tage honun condomo ken kota. Hammiren ta hissuntan condomen di. An ɲimme bane kisi heranga he. An pajunta lemme, an pajunta saxe, an pajunta xa. An ɲimme bane wa kisini babanga toko. Be su sondomen duron ni ke hammiren ta hi bane. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب. A ti farenda Muhammad, soro ku gongo de, يوم يأتيهم العذاب. Yangan xata ngarini ya kotambe. ويقول الذين ظلموا. Soronga tini kubenu ga toɲangundi. ربنا. O kama. أخرنا إلى أجل قريب. O dugundi katta sati tinte. Keni karabire ɲa, yonki ŋanari, kahirinŋa, kallengarayi. A na tin kama. Haranganda lere bane kidinŋa. Ŋa ɲagana, an na lere bane kahi ŋoyinŋa, kota bane kahi ŋoyinŋa, miniti bane kahi ŋoyinŋa, mpaka da tonŋu ŋari sasa, sere nga ɲi xawana kisini ti hobe nga nda ɲa nga kisini. Nta xenga sirno mpaka da to. Xa tanta di maxa ɲame. Duro xota na wucine kahi maxa. نجب دعوتك. An ga na ke ɲa, o na ɲiman xirindenŋa, an ga do xiri katta tawhidan na xudan dinan da mbatiye be nan tonto kido farunŋa o ga bara. Na ɲiman xirindenŋa. ونتبع الرسل. O na tokki do farun batte. Ke faran pi be ga na o toro ke di kose. An ga da sunnan di bane o tara, nta fare ɲa hini. O kuti on callo, on cumo. Xa sunna digame maxa koni. Ke di ke ba ko gore. Silamaxun nan koni ta. Kuda kudan ko jundu ko tonne, kada sallu mum pasangun ta ko, sallen jure bar do kabula nu kada kunya ko. Do kabula. Bara do kabula salli wurondo kiye tawhidi ganta nan calli de kafwa. Tashri, ilmu sharia. Yabo. Ka tawhidi ɲa garanna to hana de. Tawhidi ɲani sipasima. An ga na ŋuɲa sallini, sumunu, hijini, sumpu sonini, baraje nga kitte hohodi. Tawhidi ganta maxa mumini ga hetanga xafu. Ntare bane sorno. An mumina kuno. Hobe ga ni mumina kuno. Hobe ga mumina kun bonondini. Hobe ga silama kun gurujana. Kunya xaranne to. O kuma tawhidi ɲa komeda. Allah haqiqa dina ngani kebe haqiqatan. Ke ngana manka nga maga bunanga. Ango dina golle ho ho ɲana golle tambi xafuwani. Allah subhanahu wa ta'ala a ti soronŋo tini ken kota nimi sudangani kalle nganariya. Allah nga no dugundi katta wucci tinte wucci bucci nenne kahi maxa. نجب دعوتك. O na ɲiman xirindenŋa, wara nabi ɲimolli no xiriya. O ma ɲimiya. O na ɲimanŋa, ونتبع الرسل. O na tokki do farunŋo. Ku ɲi ga tokki do xiri sundo killu tananu ay. O ɲi ga ra faren kille ngara koy. Xa sasa ke wuccinne kini ŋa na faren kille ŋutu. An imma to su, annabi ɲimme su imma to nimisini ti ke ay. Humbe nu ga ma tokki do annabi ɲimme ŋa i ga ma la xalle ŋutu. Karabire. A su nimisini ke ay. Allah, buccine kahi maxa, nan digame laga, na daga dinga annabi ɲimmen digame ŋa. Na. أولم تكونوا أقسمتم من قبل. Allah na ke a jaabini ya de. Allah na ti yali xa kun ma ɲi ga kuna ba. Ku kane, ke daga kun bere ke. Xa ma ko nanti gillen ta xada. ما لكم من زوال. Xa ma ti kallen ŋa na ɲa wullen ta no. Ndi annabi ɲimme le katta xada su kona xada. Ke an konni annabi ɲimme su soronda hubenu ga bara. Kallen ŋa na ri ga nan sage mundu katta duna. A na ti xo xa kun ma ɲi ga kuna nan to ga na karabane fin xempe ke ɲa. Gillen tara nan to wa yille ne gille. O daga na bire tara i ke bire wa contrôle a tuga de ŋa kenne. Enti ma xa kuɲanda ken ko. وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم. O daga taxundi, وسكنتم, xa taxu duna ke di. في مساكن الذين. Soron taxuranu ŋa ظلموا أنفسهم. Kubenu ga di du toro. Kahiri xoro kande be na di. I ga nta noxon koy na ŋa na nta nda wari komo bure a taxuran na ɲere. Amma ken ka xa se wari. Amma ken taxura fulana wari. Surtout ku dan kende bi barakinte. A na wasati amma ken gumba wari dono. Hobe ga ɲaŋe a tara ken tu intenni. Halle watu de belle mengatu. Konuni sere buru ɲani, kafirunu ɲani. Enna kusa kaba ko i da xa taxundi debu do jamanu yi. Sere benu ga kahiraxu, sere benu ga fesexe, sere benu ga sere kari. Sere benu ga ɲi kortonden bane debundi. Sere benu ga ɲi jenin xoraxun bane debundi. Sere benu ga ɲi montaliba xoraxu ŋa, fayindin xoraxu ndo jinna batta xoraxu. Kasara nga di kita, i halle ga buluxi, i batte nga buluxi, i soxode nga bono. Hadamaren mu mankante ɲana ke taxuranu ŋa debundi. An taxu taxure se ɲogana hokko nan dangane, na tanda ke taxura wari. Sere xoore go a ɲi taxunu yere, fayindana xoore go a ɲi taxunu yere, modi bure ɲi yere, kortana bure ɲi taxunu yere. Xa halle bono, a soxoden ta ɲaana. Bali noxudun xollu ŋa na i wasinanda, i na tanda fulana wari. An ga na hari yaxini xa maxi soxode yaxi. Wori i sere, i fulane ɲi kunda, sere maɲante, komo bure. I na maɲantaxun konanda, na maɲantaxun konanda. La Alla na maxa hara soxode yaxi, a soxode ga, a xa ga ɲaana komo bure xo a moxo. Tinto xiri sungata. Alla ti da xa taxunde, taxu dengiranu benu yi. Xa taxu soro battundi, humbenu ga didu toro ti Alla kutenŋa. Na. وتبين لكم كيف فعلنا بهم. O hatan pancindi xa da xamene, moxo be o ga da ɲatiya, sere be du ga taxunu Yamani, Adigan kon batte xadi wari, Sumadigan kon batte xadi wari, Lutu soro, Ibrahima soro, annabi ɲumu benu wori katta jamandun konunŋa, i ga halaki moxo be, o da hatan panca xa da, yallanga ma taxi taxuranŋa, an di xisambu. Alla di xisan kono da Qur'ana di. Sembenta xoro do fankama xoro do jama gumu xoro benu. I ga taxu ɲiɲe ke yaxen kamma, i ga ɲi jamanu benu, demu benu. I ga halaki moxo be, Alla ti da expliqué xa da de. I ga halaki sababu nay, dinan balle. Nan bara Alla xallenŋa, nan bara daga na do annabi ɲimmen batte. A su ni ke ay. Xa taxi debundi, xa taxi jamanundi, o di halaki men di toxi men di yangan xata yimme, o da expliqué xa da. وتبين لكم, a bange nan patan panci xa da ti xibare ŋa nan gire Alla yi. كيف فعلنا بهم. O ga da moxo be ɲaŋiya. وضربنا لكم على موسى. O da talen ga ben katu xa da de Adama remu. O da misalen ga ben katu xa da Qur'ana di de. Par exemple, nga belli de. وقد مكروا مكرهم. I ti kun perandi, مكرهم, i ferenŋa wa. Allahu Taala dal, وقد مكروا. Kun ciri samanto. I ferandi ya koy, i hera su gi maxa. I gan xawa annabi ɲimu ku karniya ba. I gan xawi lambar gonya saqi kamma ba. I gan xawi xatana ba. Mu'mini no komo siru. I da hera buren do pala buren cutu tiya. وعند الله مكرهم. Xi hera ke bononde, ntugade, an Alla bange ɲa i koy. Alla ni hera ke bonondi. A na yelema i kamma, ولا يهيق المكر السيء إلا بأهله. A na fara buren yelemi kamma, i mena toxa masibandi. I hera ke, a bonondinden na Alla bange ɲa. وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. Hari hera ke ga na ɲa, giden ga gilli tay, ku gajaɲo ku benu ga dabarini, a gan a hanka hankan dabarini mani xanne maxa silamaxu gajaŋa. Ɲame? Nga do toxo yere bomu bane an na hita. Ala wakka mu mani me sere karni. Ala wujunu mani me sere karni. A su ga yidan taxunte gajaŋen ni mani, silamenu nga da avance be kita ɲiɲendi, na jaman xoron laga, na debi xoron kara, na pale xoron guruja, ti ka hando gonnen do tammenŋa. Ke toxen nan pinna dunan kumondi. Wori duna jamanu hilli be ga ɲi duna su di jaman xoro filli. Sere ga nti me taxuni a tangi gajaŋa. I menu hilli nta guwa kilene na xenume. Ke ŋa ni Rome do Faris. Xole ke ŋa na ti Amérique do Russe. Idan, xa sahabanun do kaha ɲanda kun kara. Kaha ndo tammen do gunne. I di miskini ɲiramu ko. Ho hore ŋi sondomen da wi nenen kamma. لا إله إلا الله. I da tunka ɲugun palen cu kara na suraga. Ni banki xoron na buren cudu na ɲa silamaxun dangane ganima. Na ken jaman xore suraga na silamaxun canka sodi. Masin. Ke dimi na ɲani di. Kaman kontun cino, i go xaranŋa, na i soron ŋutu ni sanqi silamen jamanun di, i go i na silamaxunu palan xara, ni gajan moxon xara, ni gajan ɲokkun xara, i ma dina wutu de. Ni hammi ɲa gajan ɲokki dabaren do dunan mare moxon ŋa, na xayida nun cutu silamaxun noxon di. A su ni silamaxun gajaŋen xanne maxa. Allah subhanahu wa ta'ala ti Qur'ana noxon di, tono moxon tiya, Alhuda do wan Nasara. Kafiru ɲemma konniye. Allah ti dabare ke bonondi heranŋa la banŋe. Hari gana fera dabari, لتزول منه الجبال. Bomu bane i gana wara ke gide kamma ga gide ke karna. I daga telenŋo silamenun di dina ɲa i di kahandi bunne. I hera ke ga bonno moxo be, ku gajaɲo ku ganta hari bane sorno. Kamanen ti ken bono heranŋi ke Allah banŋe de. Jalli gani menta ko dina ndo dina gumo ɲeyi. ولا تحسبن الله مخلف وعده رسله. Maxa simma, maxa hara jigi. Nan talla wi ɲi nan coxini farunda. Allah ga da ɲina kebe wutu i annabi ɲemundi xe farunda do serebe ga tokki diya. A nanti إنا لننصر رسلنا. I ke Allah ni faru ko a demana. A do serebe ga togondi do farun batte. I ke Allah na kuɲa demana. وإن جندنا لهم الغالبون. Ken ni ɲi na ɲa Alla ga da wutu, i kure su ga gajaŋi ke Alla da. I ya na kammu ŋa, senni ya da. A ɲa hinjo ga rungo, hilla ga run ken ta man kene senni ya da. Kamanen ta ke ɲi na soxini de. إن الله عزيز ذو انتقام. Alla ni ra ninte, konta kaɲa, ذو انتقام. Tambu tugandana ni de, bimba gandana, toɲamunde yemme ŋa, kuta yemme. A ga lato, lato, Alla wari na Alla ga kane na tambun tugandi. يوم تبدل الأرض. Kota be ɲiɲe ŋa faraxini. غير الأرض. Ɲiɲe hede, a faraxini ɲiɲe tana, duna dan ke ɲiɲe hede. Ke ɲa nci kan ŋa no daga tafsir xoron noxondi nati yawmal qiyama, fi gabe gabe ŋa ra di nanti silami, o ga na qiyaman cike ke tankara ke wujine sine la ɲera, yogonun ta tu yimme nan tuwa qiyaman biraŋa. Alla ga no ka hukunŋa. سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Kunta qiyaman xaday koy. Jikkunu kuɲeri konino. Duda xoto an na ɲa bane dan nan bira kam. Kuɲeri yimme ga na dangi, kuma suru ŋa kitene inta kuɲeri di, i wa qiyaman bira ke sikke ŋa. Xa inta toxi, dullentiya, daxuntiya. Kunŋa a ri ti no nanti, muminu benu ga qiyaman bira ŋa. Inda dulle kamane ɲi ɲamar ni ɲimi wureya. I kitten pakka ɲi ke boga sikka kamma, ken ni gande ɲa buru ɲa daga gilla ga i ga na. Ando kahirin pay me kamma, ando komo buren pay me kamma, yanga kata ŋa yi. Awa jabarni ma jabaren ga ra rakkendi. Ando komo siren ŋa me kamma toro sunta ila hayya, duro, qiyaman bira. Allah subhanahu wa ta'ala ken kota ŋiɲe ŋa haraxini, ŋiɲe hebe. Yo kunna tafsir ne ke. A ga yelemen na ɲa fo be, o ga sikki kontina be kamma. Ken peti ŋiɲe. Umbe nu ga ti la, duna dan ke ŋiɲe he, غير الأرض ŋiɲe tana. Nan paraxi ŋiɲe tana, ke ŋiɲe duna dan ke ŋiɲe be kute ŋa ɲa kamma, junubu ɲaŋe ŋa ɲa kamma, ke buguno ŋa nan dega se bakkano. Ŋiɲe be ga toxo, yawmal qiyama. والسماوات. Kampaton xa ken moxo bane di xa buguno ŋa ni. وبرزوا لله الواحد القهار. Komen cu bugu Alla dangani ken kota. Alla be ga ni rani a na ŋa tunka bane. Al-Wahidi. Alla be ga ni bane. Maxa hillandi ka hayde. Al-Qahhar. Xatamandana. Sembe na ya di. A nan porosene. A ti nan na ke wucce ɲaana kunduwa. Duna su ga na kahinande ma an na ɲaana kunduɲa. Al-Qahru. Ken ni ninde, xatamande. An ga wucce be ɲaana sahaŋa, wattendi, dulleŋa, daxuŋa, fakkeŋa. Ken ta tage ho maxa de. Ken na lama. Wajibi an na ɲaana kunduɲa. Duna su ga na ti wan pasana nan bagadi, Alla nta bakadi. Ken ni Alla bane ya da. Na. وترى المجرمين يومئذ. Alla ti subhana, an ga golli buru ɲaŋano ŋa la xiyaman kota. مقرنين في الأصفاد. I soni, sonintonga. في الأصفاد xarunundi. Safadu, i na jinna setane ro surumenŋa, i na jinna batana re. Jinna setane, i na setane lo surumenŋa, i na setan batana re, setan kiliya. Jinna setane, setan kiliya. Jinna setane, jinna batana. Surumen na hogu, 70000 sogoɲe, ken ga na hogu serenŋa, malakiya na wuta da ko tele jahannama. Awa maxa go bure ga yelingen coben. Ti kota be, golli buru ɲaŋano i gi soni soni ni me. Ni tokki ni ro surumenŋa, ko an ga kaɲe soni surumenŋa moxo be. An na fo binne ray, an na fo xulle ray. Setane do setan batana, setane, setan kiliya, setane, setan kille gume. I ni soni na biten paga ke. Ti ken kota ŋarini de. سرابيلهم من قطران. I ro ndirame, sirbalu, ŋunondo doroke. Jahannaba dunko ŋunondi doroken ni, من قطران, kiri xajante. Arno tanga jahannama yi. Jahannama lemme, kudo na ŋunondo doroken lay. I na kire ɲa xajana, kiri xajante ke, malakiyanu na wutu na la juruma siginte ke. A na kala, a na kola yi nan kawa tagon payita. I ga na xalisi xullen xaja. I da jurumuta sogonu bane ka kawana. A ɲame? A ɲaana ŋa mulu ɲa i direct. Mexe xajanten ni ken ɲa. An ga da yillata a da merata. A kolene jahannaba lemma ke ya, ya ha noxondi ke. Nan muxundi an cigen muma in kolla mata. Ken ɲa mulun payi jahannaba kiri xajante. A ya ha noxondi. Anta kalla. A ga na an ga karni anta hara ɲini no ma, o kuten ta hari jurumina a ɲonki ŋa bakka. Hara nday kina ŋa, anta kina ŋa, a to e mbane wa ɲonki bagandini. Anta kalla, jahannaba kalle anta di. لا يموت فيها ولا يحيا. Anta kalla, wara bire he daga me gay, la ya gani. وتغشى وجوههم النار. Imbe ŋi ya xadun kufarni, wari ya go ɲan kota maxa no kusi. Xa yinbe ɲallini yaxon kufari nan cappi yaxon ŋa, nan bexi yaxon ŋa. Non be gan kota maxa fo dambe. ليجزي الله كل نفس ما كسبت. Ken kotari yenniya, kuda Alla na yonkinte su toga ga ɲi hobe gollini ke duna di yere a siren da bure. إن الله سريع الحساب. Alla korosinden je ni tage hommirun nan maxa daga daga nanti xiyaman xa. Alla na ke su kontroni kam moxo. Hadamarenme, jinna, ke jamane hurane sere, ke jamane hurane sere. Gelli duna na sigi. Allah subhanahu wa ta'ala ti ayatan أسرع الحاسبين. Alla njewu jate bagandana ki. Ke ta do hadamarenmu ɲana moxo yi. Manke de sima hadamarenmu Alla, ليس كمثله شيء. ليس كمثله شيء. Hadamarenmu xibare ɲaxen nan bogu ken ni wuccu ba, wuccunne Alla maxa. A korosinden jaye, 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 jaye. Na hadamarenmun pi ɲaxe bagandi me di na hoho tugaden kinanga. Ken ni wuccinne. Dallaye ke ni Alla ga butu, a ga xa toxo yangan xatandi na tege honun toxo sikki nan butiya. Ken ɲa ni tankara ke wujine sine. Xa xanjonde ga na ɲa Alla fare ga na xanjonde ga dunge killen na ŋari in kiti komon na xa keta. Hoho ni daga ran kita ken ni yaxe ta keda muɲa yi koy. سريع الحساب، أسرع الحاسبين. Jate ke su na bogu sere xallen ta sere an pesene. Wuccinne finu ɲaxe na bogu mene. Na. هذا بلاغ للناس. Allah subhanahu wa ta'ala yimme di keni kiɲe yi soronda de, est-ce que ke ma wase? Keni xempiran kiɲe yi de, ke wase digame yi de, ke wase wajunde yi de, ke wase gongonde yi de. هذا, ke Qur'ana kondo. بلاغ, kiɲanŋunde ani, xempe kiɲanŋundinde ani, wajunde do ɲamarinde do kabande de للناس. Soronda i gan xawa hakkile kita. Nan tubi na tonŋu ŋutu. Nan bara garen ci hobe gi kiɲana jahannama yi. ولينذروا به. Kudi na gonge tay xone. Qur'ana wase wona gonge tay. Qur'ana wase wona kande tay. Qur'ana wase wona tonŋu ŋari tay de. O ma tonŋu ŋari ti Qur'ana nan kande tay, o tele kande ti. فبأي حديث بعد الله وآياته. Qur'ana dangi halle, wona mani tana baxayi do mani tana xisa terinkana. Bo Qur'ana o dalla ken muku wala xisa yogo xaro kamma, sheikh fulanati, sheikh fulanati, tarixi xore. Qur'ana gabe be kabandi fontan kabandini. Sere be ga ma kande ti Qur'ana, anta kande ti kotana. La, anta la jankini tayya. وليعلموا أنما هو إله واحد. Kudi na katta tunu, nanti Alla ni bati tunka bane ay hillandin tay. وليذكر أولو الألباب. Kudo hakkile sire dun kono na kawandi, Alla gando kaw hakkile sire gumunga. Alla gando kawandi, Alla gando ɲasoro ga kawandi, Alla gana. Alla gando kanda, Alla gando laga ciron, no timmeran cirondi, no tabu dingiran arjan, no kisi jahannama. Tikka mana ɲimme tunka gunda fon nan kira kusun kusun ka timman ko siren Alla ganda ɲa moda nan man tay. ربنا اغفر لي ولوالدي. Alla na xafare ɲaŋinda.